ke bawah to. Ci kondén idup to. Apa kondén idup, kondén gaé tiang to. Engké ci. Ci gelandang-gelindang kéto kan. Hah? Ci gelandang-gelindang kéto ké ci, sing meragat-meragat empo kan ci. Kénten ampun, kénten tiang ngibur Palungguh Cokor Déwa, napi malih kirangan? Pamekas. Saya jak dadua. Nggih. Sing inget ci ya. Punapi? Kéngkén gelah kalah ka Séwa Mara. Siah. Tuh. Kanti kayang jani gelah sing ngelah rabi. Kari Palungguh Cokor Déwa ngayunin indiké punika. Kaoné ring paséwamaran. Tuh, kudiang men bes kéto jegég adiné. Rasa sing ngidang engsap gelah peteng lemah. Nu katinget kayang jani. Tuh. Né madan nak kasmaran. Oh. Yé, nunas sugra Gusti Patih. Ngéné. Gusti Patih. Cén Gusti Patih. Cén Gusti Patih. Oh, bener. Né Gusti Patih. Nyén kadén ci? Sing Gusti Patih né. Nyén kadén ci né? Dosén di IAD. Nyén? Sugito. Ah. Ten tiang ngelah gaé. Ten tiang nanjung kancut. Sira ngelah gaé nanjung kancut. Wah, wah. Ah, waké kan sing nawang to. Wéh. Eh, ya, waké banci ngomong. Iya, mawaké-waké to. Ya bela kaluh umur ci mawaké-waké kabeh. Yén mengenai wibawan bener, asin antes ci nabuh kéto kabeh bener. Beno kan sing nawang, beno wibawa. Beno, beno. Ya. Eh. Oh ya. Siap. Siap bateng nasi. Ngangsut di bolane. Wanén-wanén ci Paman Agung ngenot. Apa nyén di pelang jani zaman demokrasi cara jani nyén wanén masyarakat harus wanén nasi. Pemimpin wanén, masyarakat pasti wanén. Yén pemimpinné kelas kéné, dengkak-dengkik ngawakin to masyarakat bani, Pak. Ya punya pemimpinné kita merakyat tuun, ngaba truk sik. Masyarakat pasti antusias. Yang mula laku wanén ci memasuk lantas ci mebui, apa boya lantas jani ada hukuman mati, bani ci mati. Nyén sing bani mati? Hah? Onyang ajak mati né. Ajum kéto, nyén kal bani ngamatiang tiang. Dong ngomong aja. Nyén bani kal matiang. Kéngkén né nang. Ya merkak-merkak ci ngomong kaping waké. Kasar aja dadi patih. Apa kena amah-amah patih né? Wéh, sejati ci ngomong kéto. Kasar san patih né. Aman-aman patih, apa kadén ci man? Sing tawang ci? Apa? Iya, yén kéné sebeng patih, lén makanané kadén ci nasi kadén ci. Apa? Wotsak. Tok. Tiang, nggih. Kadén ci waké bangkung. Osak mangan waké kéto. Kéngkén. Ngendikan tangkah nyogok pakai pakai. Dadi jeg mata né duwé leh. Moné gedén awak atu, kadén atu tiang bani, kadén atu tiang nyah, kadén atu. Sekan ci bani. Bani tiang sing. Ajum, ajum. Nyenik kamu nyenik. Misal kalah tiang kukul tepak tiang nini. Ajum. Masyarakat Bon Biu teka, bani atu. Né malu, mangkin numun tu Gusti Patih. Tiang matakén gedé tu. Uling mara medal Gusti saking Langsé nika, jeg tetep kéné gén majalan. Ya jak biasa koné majalan kéné, kéngkén koné. Jak, oh, harus. Majalan wakéné cacat cai. Kena sini pang kéngkén, pang cara bénjong, pakai majalan kéné. Sing maksudnya tu nyok énten Gusti, biasanya mamargi. Itu madan pepatih nangkep, tangan tangkep tangkis, pang binang ajak cai, ijepok pangkat. Bo tiang ampun ngerti nika, nika. pakis harus patih harus kéné. Ao yén besik patih. Kayang ulang tahun Gianyar ke drama kolosal né. Misi patih nang 60. Onyang pesu kéné. Bisa musriuk pra balé budaya tu. Jadi né ci mula banyol. Nggih, ten banyol sing yang ogen Pak Agus. Dong dija ci nyaut patih kanti 60. Nyén nawang nggih. Nak cara jani mangkin. Kebok, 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 kéto bener ngaos kéngkén lah. Badah Gusti Patih tan uning, pidabdab pemerintah iriki ring Gianyar mangkin sampun membangkitkan apa wastané seni-seni yang sedang tidur, khususnya seni drama, patih-patih né sirep-sirep pidan to sami kal madunun jani. Yan Jebug. Apa? Di Gianyar sia ada camat, ke sia camat ada di patih. Camat buka sia dadi patih. Oh. Perbekel buka 56 dadi patih. Oh, 56 kén sia kuda patih tu. Idong. Onyang kéné mau jalan lantas. Nah, berangkat, berangkat. Coba berpikir kéné, Dok. Nggih. Oh, yén patih mau talang. Nggih. Ngidang kéné pesu. Begitu? Coba ada patih nganong karung, Pok. Né di Pekan Blahbatuh, nganong karung. Ijo ada patih nganong karung, cing ngai. Nawang, nawang. Liang banci tongos. Bro. Ampura Gusti Patih titiang nyugjugin, temendal Gusti Patih. Dong durus. Dadi tumben paman teka tangkil kapin gelah. Apa mirip ka ada atur gelah kapin paman? Titiang kawitan tan wénten atur napi ring Cokor Déwa. Titiang gumanti wantah nyelehin jagat duéné sapunapi sangkan wit Cokor Déwa kaon nika ring paséwamaran kadi sapunika manah titiang. Nah, nu jago nginget. Kéngkén jengah basang gelah benang janiné. Yén sing mirip gelah sida, maka ring adi ditu di jagat Depura. Rasa nirdon idup gelah buka jani. Jengah kayun Cokor Déwa. Bener. Jak puput jengah kan, puput kayun kan jengah. Tan wénten paliaksana, tan wénten bukti jengah. Kéngkén gelah men, gelah sing kenong men gelah ngunuk ngiba. Bung. Kéngkén. Sarangeo, sarangeo. Sarangeo. Gusti Patih sarangeo. Dadiné paman ngelah winaya, pang sida gelah ngajak yadi. Yén sampun wénten munyin méng bis, keneng gampang antuk titiang. Tok, kasampuné teka. Yén bis kéto tak. Apa da paman sumanang saya, nyén gelah. Inan sugih gelah. Bung. Kawiaktian atur titiang ring Cokor Déwa. Kaon Cokor Déwa kalian maséwa mara rika ring jagat da. Titiang ngamel rahasiané, dokumen rahasiané. Ya. Cokor Déwa wit kabiséka. Winaya anggén ngasorang Cokor Déwa, mawinan Cokor Déwa nénten jaya, Melaka Jayanti rika ring paseban. Oh, kéto né, Paman. Nggih. Man keneh paman jani kéngkén. Buk. Ya. Nang jemak. Né di gedong tu jemakmu. Bang ya Paman Agung. Ha, titiang nawang kenehné tu. Cai nawang. Nggih. Jemak lu. Nggih. Cicak. Da paman sumanang saya. Gini, gini, gini. Yén ba paman sida malaksana apa tagih paman. Mas, pipis, arta brana, ketika sertifikat banglah konyang. Baos Cokor Déwa puniki sané gumanti tunas titiang, Dok. Yén sampun kadi sampun élah, élah. Oh, apa to, Dok? Melang orangin. To yén monto bek isiné, mas, pipis, sertifikat konyang ada ditu. Picané punika jagi tunas titiang. Bener. Nggih. Walau kéné. Madaging cék kosong niki. Pang saja pajalan pamané, né madan pasaja kéngkén. Apa pajalan gelah benang jani, pang sida majalan. Mangkin sapuniki antuk. Lunga digati Cokor Déwa sané mangkin. Mrika ka jagat Kauripan mumpung mempeng Ida Iraka, mrika ka pasraman ngaturang sané kuasaning bupati sapunika. Oh, dadiné suwung di Kauripan? Ring Kauripan adang suwung mangkin. Cokor Déwa patut ngetut uri mangkin, mumpung Ida Iraka ngaturang punia ka pasraman. Bah, yén ba kéto mah. Go. Sing melo nyén gelah kali ini. Wéh, mé, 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 mé. Ya. Iring lah. Hei, tiang iring. Énggal, énggal, énggal. sing kagiri-giri. Mbok Ratnadi mulih. Jak cara tuké anyut lemah. Wah, bagat. Cara oko matangi, Bung. Kalaning tumirah gerat-gerot kayu masalih. Jak kéto ampuang angin kayu, eh. Jak ditu mamunyi. Mari kita maklumi bersama, karena banyak tugas yang masih menanti besok pagi. Oleh karena itu, kami persilakan untuk meninggalkan tempat. Tidak apa. Ini saking ikhlas sekali. Wih. Silakan. Pedalem puniki. Bénjang nak pada ngranjing, cara mancing lindung ya rawit. Bin kedet, bin kedet, bin. Aing jelema. Tetapi saya tidak mau bertanggung jawab. Apa madan gitu? Kalau nanti Pak Bupati marah. Nih. Kéné lu. Anunya kan takon. Betul. Kalau saya ditakon kan orang benar-benar. Ditakon apa nih? Ditakon oleh Pak Bupati kan. Orang. Kéné luung né. Raga di tengah alasé, ané patut anggon luung cén. Nah. Gitu. Né ba perbandingané. Yén di kota liu ada tiang listrik. Wih, aduh. Yén di tengah alasé liu ada punyan kayu ané tegeh-tegeh. Nah. Yén di désa, di kota liu ada munyin bel motor. Tintan, tintan, makalukan. Uyut makalukan. Yén di tengah alas, liu ada lantas suaran kedis, suaran iba buron mamunyi. Wih. Unduk suaran kedis, suaran i paksi bisa ci melén, bisa méda ya. Nah. Nah. I Glatik marérod ngajak telu di papah punyan nyuhé. Ané di, inggih, ané sik kaja bapakné, ané sik kelod méméné, ané di tengah panakné. Panakné nu cenik. Mara 3 bulan. Béh, ratuh. Ba nyidang duri ngoyong bareng. Betul. Nah. Mamunyi bapakné. Kéngkén munyiné? Tik, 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 tik. Saut dogén méméné. Sing munyin kuluk, eh. Adah. Ngortang glatik gitu. Munyin glatik kéngkén? Munyin glatik. Tik. Artinya seperti ini dia. Tik, tik, tik. Ibuné, bagaimana kita untuk berpikir ke depan agar anak kita tidak terpuruk dalam ilmu pengetahuan. Dija kelasuk ia. Jagi ngaturang Resi Bujana ka pasraman-pasraman. Élingan nika, élingan. Ngiring tu, mamargi. Ngatur Resi Bujana. Patut. Nih, yén suba kairing ban cai rada di rasa liang. Apa adané? Cara raos mara. Da lakar tuna sayaga. Bé. Inggih. Sawiréh ring sajeroning pamargi, pastika sarwa mangsa, sarwa magalak liu, bisa raksasa. Raksasa luh muani ada kéngkén. Inggih. Jalan. Durus. Nek tadi rasa pun diancak-ancakan. Aduh. Ancak-ancakan panegara mirip nih. Oh, di bates, bates panegara. Yé. I Ruwet, eh, Rawet. I Ruwet. Bin inget, bin engsap, taén ajak masuk di SMA. Ingat ya. Ugas meli bakso di kantin. Né kelas A, yang kelas B. B. Duduk satu meja. Satu mangkok berdua. Berhadap-hadapan. Dapan. Batis makilit ngenar bakso. Kéngkén ugas tuh, eh? Ingat loh. Kéngkén, eh? Enaké beli, ingetkin unduké dugas bareng-bareng numpang dokar di jaran. Sakit siwit sampai gagah soga. Wah, ngelane tampiasan. Pal, papa, papa. Amun jaran ni muani di muka, jaran luh di belakang. Ulian numpang dokar, tresnane dadi tumbuh. Tiang merasa bahagia, teken padewekan. Dadi kenangan, kayang buin pidan. To Bapak Kosir, dadi saksi tresnane. Jaran buang. Dadi jaran. Jaran buang. Cang kengken masaut. Sing masaut. Oh. Aget sing mulih, yen mulih sing maningeh gending. Nenek gisiang mi. Iya, cak ngopir jit tepuk. Jelema kengken ya, Nen. Sing karuan, sing apa, cak ngigel. Engken to, engken to, engken. Bagaimana, Mbak? Kotek. Apa nih? Sebun perit. Lah, piang itu ngotek. Ada stiker. Nggih. Jag cogroh kadonan gelah. Aing galak nih. Niki angin. Men tuh. Nih. Ben mani puan tangaring bedik. Yen kal dot kemu ngigel, ha, jani sebun perite uleng. Pang sing kena. Kures pang luglig. Di ngorang luglig sapa ragane dadi sekdis? Awas mani ke kantor nah. Nawegang. Adi nawegang. Masa beling sapring titiang? Sira dados puniki. Ih, Ratu. Wit. Nih, Bu, Gonggek tumpul Diah Bedawati saking Pejarakan, ya. Ring beline dia. Nih. Tungkul gradag gruduk ling duni rawit. Aduh. Dadene Dewa Diah Bedawati. Aduh. Ulang ben, Pak. Nih. Ulang ben, Pak. Dadene Dewa Diah Dewa Diah Bedawati. Kamu nanya ya? Adi. Ya, melih. Nah, sampun api puniki. Cara ulah bijal. Kumat nggih. Tahu. Kumat tujunge. Ning jelema bebayen nih. Sayuwaktianipun. Sayuwaktianipun. Nggih. Beli dot pisan janggi dangkil puniki ring Ida Yaji ring biang I Dewa. Oh, kenten. Mat. Kemawon. Wenten sane mabuat. Beli jagi ngungsi punika ka telengin wana kairing sareng parekan beli. Benjangan beli jagi nangkil mrika ka puri Dewa. Beh, mumpung ja ngelintang mriki simpang dumun, benjang lanturang pamargi ta kenten. Napi yang meniki sampun panomaya wastane. Beh, masa kenten. Yen samenika aksamang, wit, mai pang sing enggalan. Ngiring budal Kang Yang. Benjangan beli jagi nangkil ring puri Dewa. Terus satu. Masa kenten. Ngiring budal. Punapi niki? Punang ya liwat niki simpang. Nih. Alon-alon mapikayun, raga wau pengantenan, nah, akeh gegodanipun. Napi jagi pikayunan, jagi Ci nuturang timpal dueg, Ci. Macenes bungut ci nuturang timpal. Adi. Linggih, linggih. Pas dadi uyut, linggih. Wantah patut asapunapi atur parekan beli. Beli patut sayaga ring anggo taler. Sapunika aksama. Dan ja kénten. Bén kudang jam ten kanti ambilang masanaan. Yang lah nasi jengong. Wau beli sampun marayunan, sampun wénten. Bé matah wénten, Mas. Aksamang beli, begitu. Ngiring jak budal, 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 ngiring. Terus, terus. Itu, bermain singa. Déwa Agung. Berarti saja. Déwa Agung. Berarti ngenén saja. Sing pocol ngubuh Paman Agung. Pas, pas. Éling-élingang raga. Kéngkén ni, wéh. Cang lah gumi jani, Cang. Ya. Aduh. Nyet cang suba kok kéné bakal penatén. Aduh. Déwa Agung Putra. Aduh, kebos dingin. Aduh. Wéh, nang udiang ngelut pekecut. Budal, ngiring budal. Kapoknya mula sentimen hidup pun, Ci. Apa petang, Ci, jani? Sing gugu bungut, Ci, jani. Damé, damé, damé. Pasti uyut, damé. Ci, bejak-bejak betotal, Ci, rugi nih. Cang lah jani. Sampun nika gena. Éling-élingang ragané Ratu wénten rabi. Lemes nawang apa? Taén ci ka swargan. Nah, taén ci ka swargan. Makéngkén ci jak Sang Suratma. Wit. Pang ci nawang jani nah. Hah? Widyadari Nila Tamoné. Widyadari Nila Tama kéné. Wéh. Taén dingeh di satua, wéh. Nila Tama bakal manus di dana di mercapada. Begitu? Engsap ngaba kampidné nyerot uling di swargan. Pet! Mepel-pelan. Kéné bebutongan. Yé. Cek aéng lu ngatur. Wéh, yén moné tolih. Biar apa orang? Bagian rengkang ngecekel. Adah. Padahal lamun remeh. Nang Kor Déwa tan uning kén anatomi tubuh. Ini bukan bangkiang. Yang betul nih bangkiang. Dija ceking ditu bangkiang. Eh, susu nyangkeh luir kadi. Nyugadinge kemana? Padahal belego nih. Nyangkeh orang ini meranin pekakas. Ulian jegég, ulian utama adin gelah. Papat masusu Bang Cinawa. Ulian iri ya adin. Ngiring budal, Ratu, budal. Sampun nika gegone jelema iri. Ngiring ke gedong adin. Ngiring budal. Duh, duh, pih. Kudu. Sing ngidang orang apa, deh. Ratu Déwagung Istri, marika mriki titiang luluhangan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Déwagung. Dados iriki panggih titiang tur maning tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa kalintang sedih, Ratu. Bibi. Inggih titiang. Dadi suba makelo rasane Ida Beli Agung lunga ka tengahing wana. kéwala kanti jani. Kondénnya ada ortané teka mai bibi. Kéngkén ya mirib pajalané ya i beli? Ratu Dwagung Istri, tan mapisan. Ratu Dwagung, sapasira niki rauh, Ratu Dwagung Istri? Bi. Pidaging awagan titiang Ratu Beli Agung. Dados pranagata beli ngrauhin sikiang titiang sané mangkin. Menawi ta wénten sané mabuat beli, Ida Beli Agung Angkara Pati. Saking Matahung Puri. Pantes. Nah, gelah uling Matahung Pura. Matahung Pura. Mapi-mapi sing, Raja niki. Mapi-mapi sing kenal. Kenal niki, Raja niki. Raja lah raja. Ni ratu, kok kéné kok mana raja, eh? Yé. Ngawak. Raja né. Ngawak, ngawak. Né raja, né sengkék, tu lojor. Ah. Ngawak, ngawak raja lah. Riantukan belin titiang sampun asuéni lar puri. Adah. Sakémawon durung wénten matulak wali mriki, Beli. Kesempatan. Yes. Rabiné sing di puri. Pas. Kemudian tesebat déwa. Beli teka mai tuah ngalih ragan déwa né. Sing nyandang déwa sebet-sebet. Nih, sok dadi pahlawan mai. Mangkin nuwun Beli Agung. Raga gén suba nyem. Menawi ta beli wau nglintang drika ring tengahing wana. Ten nyan minab panggih utawi miragi ortin rabin titiangé beli. Adi, da nyén dadi salah tampi kén beli menang jani né. Beli teka mai tuah ngorin ragan déwané. Dadosné beli kacunduk sareng rakan titiang. Bener. Ring dija ida mangkin beli? Adi, da nyén déwa salah tampi kapin beli menang jani né. Beli marasa angen kapin ragan déwa, kén kéh mabekas. Dados kadi asapunika beli. Wénten napi? Adi. Disubané. Beli maboros ditu tengah alas. Leres. Lacur belin déwa né. Belin titiang. Bener. Kadi asapunapi Beli Agung? Gelisang beli ngandika beli. Belin déwa mati kepepes macan mati. Beli. Sayuwakti kadi asapunika Beli Agung. Ratu Dwagung Istri. Nah, dadi pangidih beli kén déwa. Api ja belin déwané ba mati benang jani taden beli masih. Data sanget, oh. Nu ada beli kal nampek. Nah. Di, apa men sanget, Ben? Ngantian ya, dia. Pas. To the point, to the point. Di tengah alas, apa pas? Sapunika, Cokor Déwa jaga kéné. Niki nak nyem niki. Énten, kénten, ngudiang kénten, bat né. Nganten yuk. Cokor Déwa, ampun ngegeg. Yén ampun niki kadi rasa sakit manah titiang. Dados las beli mawacana kadi asapunika beli. Ih, yén adi sakit, beli nyunten adi né. Ah. Ampun akéh raos, yén ampun nak istri, yén ampun monto tan kayun, jak sampun akéh raos. Cekek Déwa. Yén monto, atur beliné kapin ragan Déwa, nganap ngasor beli. Pang Déwa nyak nrima tresnan beli benang janiné. Kéwala, benang jani Déwa sing nyak ngisin kayun beli, nyén Déwa kal nulung dini. Beli, sakadi napi atur titiang sané wau? Yén yukti beli angen ring sikian titiang, patutné ten kadi asapuniki beli maparilaksana beli. Keras harusnya. Beli sampun uning sapunapi kayun titiangé sané mangkin. Somah titiangé sampun naosang beli padem. Sané mangkin dong pongah juari beli ngreremih sikian titiang. Sing kéto. Nénten, yadiastun ngemasin mati sikian titiang. Titiang tetep nénten suka. Nah, lu kula kénten sampun, kula kénten cekcek. Bi, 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 tolong, bi, tolong. Ratu Beli Agung. Sedeng becika beli sida ngrauhin sikian titiang sané mangkin. Pak Radén teka. Ikai beli saking matampura jagi mleganang sikian titiang beli. Adi, di pelangan jani sing nyandang Déwa sumandang saya. Beli mula lakar mabéla pati ring Déwa. Kémon yatna-yatna beli. Yén puniki, énten iwang titiang marna, Cokor Déwa mawit saking jagat Pajarakan, rauh mriki kanti mangkin. Nggih, dong mara paman inget nyén gelah. Gelah mula ratu ning Matampura mula. Kéwanten disabut lektekan titiang. Ten nyihnang nangan bedik putran Praratu Luwé, Cokor Déwa rika ring Pajarakan. Nuga san déwék titiang niki. Mirip kayun Cokor Déwa ten wénten kang ngarep Cokor Déwa, luh-luh jlemané niki sami. Dong. Wéh, melang mapineh, melang ngomong awak suba tua. Ngulon ulian cager keneh waké mai. Yén sing ngulon ulian cager, singket mirip dini di koré pedawan. Mapan tiang tua kénten. Benar. Puniki nggih. 5 yuta akéh di panjak-panjak ngen wadua driki ngayah. Yadiastun tiang tua, pét pradé wénten jatma corah. Rauh mriki ka karang sikut satak titiang. Kados ipun nguragada déwék titiang riki mula jiwa prengan titiang. Aduh, kang banyak ci majarah. Bener. Bang, cair waké ngamuk dini jagat preman. Nang malu. Engkén misi, adi misi ngebuk kukul kéné, Mas. Dados cokor ngandeg déwék titiang. Rumasa titiang nyat pada ring Cokor Déwa, wénten jatma corah macelep mriki, patut titiang arepin. Paman, yén unduk subaktin paman, lakar nindihang jagat gelah dini di Kauripan, suksma gelah. Sakéwala yén dadi gelah ngidih tekén paman, adéng-adéng malu paman malaksana. Inggih, yén ten Cokor Déwa ngandeg titiang, sida antuk titiang arepin jatmané puniki. Titiang, Beli, kantun Beli éling ring titiang, titiang. Yén ajaniané nu suéca di Sang Hyang Pramakawi, Beli nu inget masemeton tekén Déwa. Beli Agung, rauh titiang mriki tan wénten tios. Titiang matur ring raga, atur ring ragan Beli mangkin. Santukan nalarin Belin, panggih titiang rika ring tengah wana sampun séda. Hah? Kasarapan macan mati. Nika mawinan titiang tangkil ring Beli. Nitih adin Beliné. Suba madan padem ditu tengah alasé. Sampun padem kasagrep kasarap antuk ipun i macan mati. Men jeg seken ditu tepuk cai. Dadi matan tiang nepuk niki, Ida Dwagung Putra sampun padem kasagrep kasarap antuk macan mati. Wéh, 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 wéh. Nang melang ci ngraos, Dik. Apa itu? Da nempékin kéto raos ci nah. Waké suba tua, dédéngé waké lengkara cara bungut ci nah. Sing percaya nih, Yan. Aduh. Adi. Titiang, Beli, puniki, Beli. Titiang rauh tangkil ring Beli mangkin. Beli wantah ngamargiang kabaos nyukla brahmacari. Mangkin wénten yari kadi. Aduh. Gumanten titiang nunas ring Beli. Sira icén Beli malih. Nang Beli mapakayun. Sira titiang, sira anggan Beli. Adi. Yén to tetujon I Déwané lakar tangkil dini di purin Beli, marasa ngayu bagia Beli. Nah. Beli Agung. Dadosné Beli wicayang yadi. Paman. Meneng cemaya dumun. Beli. Napi sesuduk I Déwa teka mai ka purin Beli. Ngaba panjak kalintang liu pesan. Tur maning I Déwa sregep tekén sarwa senjata. Sampun lengkap niki. Yén dadi Beli ngidih tekén I Déwa, pang sing yén I Déwa kasengguang lakar magegebug mai ka purin Beli. Beli Gedé Olas. Senjatané Déwa jang malu makejang. Mangkin dumun. Yén sampun atur titiang senjata ring Beli, dadosné yadi, bakta titiang Jang masih. Matampura. Sing nyanang Déwa sumandang saya. Beli, dados Beli mawacana kadi asapunika, Beli. Niki wau nak pawikan. Lain Beli. Yén kok kéné jeg, nggih. Nggih, pang payu. Niki wau nak wikan adané. Kayun Ida Hyang. Aturan. Yén Déwa lantas ngaba senjata. Mara panjak beli makejang. Nyihna Hyang Déwa lakar magegebug mai. Mawastu Déwa lakar magetih-getih. Kénkén dadiné gumin beli dini? Inggih. Suécan beli tunas titiang kadi mangkin. Gumanti wantah niki di tunas titiang. Beli kantun ngangken titiang masemeton kadi mangkin. Napi malih wau senjata. Nah. Rasa déwék titiang selang titiang ring beli. Panjak sami jak katur. Katur panjak sami. Sampun polih iya adi menang mangkin. Terus, ambil. Oh, jeg kéto. Apa? Halo. Né madas baru senjata. Mas pipis tu liu. Tuni nikang kéto sedibi waturé nah. Tuh, né dua tuh. Tuh, Dwagung, ampura titiang. Wau kamanah antuk titiang pamargin Ida Gustin titiang. Puniki becik Ida masemeton ring Cokor Déwa. Yén tunian paman ngomong kéto, inggih, pragat. Ampurang, ampurang titiang. Wau titiang éling ring déwék. Pangrauh Cokor Déwa sampun mangkin karestuin antuk Ida. Beli. Gustin titiang. Dados kan mangkin yén puniki antuk Cokor Déwa mamargi saha sanjata regep sami sinah panjak-panjak titiang. Kadi atur titiang wau 5 yuta akéhné sinah ipun kamar pramabéla Gustin nyané kapaiban. Adi. Sing nyandang Déwa lakar sumanangsaya. Bawang banyak makejang. Bang beli galah kalau lakar ngraos. Ulih ana bawang senjata. Atur sami, atur sami. Inggih. Paman, banyak-banyak pangatur. Nah. Jani paman mundur senjata di tenan. Inggih, inggih, Ratu titiang mangkin. Tiang misi apa senjata ngajak ngelo. Cepat, ya gampang. Tiang makejang. Sampun. Nah, mangkin mamargi Cokor Déwa lunga becik-becik. Nggih. Mugi-mugi ten wénten panjak kantun prasida jaga mapramabéla, ampun ngasi kawéntenan mangkin. Cai ratuné matampura. Engkéné, engké. Maksud yén aliang di paukudan ibuné, saja gedé gangsuh. Sakéwala, pulun ibuné sing meneksi apa-apa. Wih, maaf. Déning cai sumagar, lakar nyangkutan pinaka ipah wakéné nah. Wih, engkéné. Yé, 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 yé. Ni madan musuh wenang linyokin. Da ja mara ajak si Muni. 5 yuta liuné panjak nini kamu pramabéla, kén tanah perkada. Yén sing ci sida lakar ningkangin bangkén wakéné, dukapan oké lakar nyukserahang. Iya di Diah Ambarawati. Langkin san malu bangkén wakéné nah. Kok jadi gini, coy? Gula-gula, Nat, gula-gula. Sudah. Sing nyandang celiutan raos, ya raos. Aduh, mati, canyane nini, payu. Mau ibu pelaksana sih. Janganlah. Kena aja, Jen. Lah, cek ngemak senjatan sih. Ten, kénten tu. Alit-alit aké. Panten, panten selimputan. Ah, mirip bemet hidup. Ten, titiang kari demen hidup. Yén demen tinu hidup, mulih tutuk tu Gustin cité, ané malaksana tan rahayu kéné. Titiang 2024 bilang suara apa sih? Kelemu sajan pesan. Gemat. Sajan né polone. Beli. Yén yukti kadi asapunika kawéntenané. Manggiang titiang nglungsur mapamit pacang rereh belin titiang mrika ka tengahing wana Beli Agung. Paman. Adi. Yén moné gedé san gogodané di talpangan jani. Yén I Déwa lakar ngetuturi rakan I Déwané. Mirip nirguna san. Depang beli ané majalan. Mula patut beli nyekenang mastika yang. Yén saja rakan I Déwané padem, sing nyanang I Déwa lakar sumanaya, beli lakar mabéla pati. Tan wénten wigunannyané titiang kantun maurip. Yén belin titiang sampun ngemasin padem beli. Inggih Ratu Déwagung. Ampura titiang. Titiang ten menahan akidik ten rumasa ring déwék Cokor Déwa jaga makta pikayun pamargi kadi sapuniki. Paman. Inggih. Mirib paman engsap. Kénkén lakar ngupapira jagat gelah dini di guru kauripan. Yén karya kalintang gedé pesan. Ada lantas meseh, mula patut lakar linyokin. Yén sing kéto, makejang para panjak gelah. Sinah lakar mayuda, pastika lakar makejang panjak gelah lakar ngemasin. Inggih, inggih, inggih. Yan sapunika titiang ring Déwa Agung Istri. Bapak. Pinunas titiang entegang sajeroning kertin Cokor Déwa mangkin. Entegang kayun Cokor Déwa. Kadi aturipun wau parek-parekané Ida Hyang Ajung Cokor Déwa sané riin sampun sida manggehang jagat duéné niki kasumung ka Janaloka. Tan ja sida élah-élah kénten rakan Cokor Déwa séda, napi baosipun mau matur wau. Sarap macan mati. Nika ampun némpeting manahipun matur Cokor Déwa. I Déwa patut lakar matletek. Yén monto suba semeken pesan, rakan I Déwané kasarap baan macan mati. Tuh awanan metu kayun beli, lakar mabéla pati ring anggan I Déwané, awanan beli malaksana cara busan. Yén sing daya upaya ané lakar jalanang beli, sinah. Mangkin, Yuda lakar ada di puri dini, pang Mangkin puniki antuk mapikayun. Mangda galang padang pamargin Cokor Déwa pikayuné ngajegang kawéntené ring puri, iring kamrajan mangkin. Nunas sing Bagawanta duéné mangda nunas icang, mangda mangguh karahajengan, karahayuan malih jagat duéné niki. Yén kadi asapunika pinunas titiang, wéntenan pangetut wuri mangda wénten nyelehin mide pamargin somah titiangé beli. Yén tan kénten tan becik kayun titiang wénten riki ring puri. Beli ngidi olas marep tekéning Déwa. Nang tegarang kenehang raos Paman Werda. Tuh kalintang mautama beneh pesan. Sing ada pajalan ané lénan, patut ngrastiti bakti nunas ica ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Mawastu somah Déwané pastika prasida mawali slamet rahayu. Inggih, inggih, inggih. Yén kadi asapunika titiang ngiring sapunapi titah beli. Nénten sida antuk titiang mamanah mangkin beli. Paman. Inggih, mangkin, mangkin. Iring ulang pikayun Cokor Déwa nunas ring niskala mangkin sampun ring sekala ring manusa-manusa kadi sapunika. Margi kamrajan Cokor Déwa. Iring. Bih. Ratu Dwagung Istri. Udah kok kéné saja. Nénten mapisalah titiang ring Palungguh Cokor I Déwa Ratu Dwagung. Ngiring lila-lilayang pikayun Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Gegodané ni bénin paukudan gelah dini bibi. Dong suba mara gelah lekad dini di puri kauripan. Ida I Beli Agung suba nilar anaké buka gelah yén saja cara atur bibiné sing ada kénkén. Méh suba I Beli Agung matulak wali, Bi. Minab titiang kari ring dija Ida Ratu Dwagung, sampun nembes banget Palungguh Cokor I Déwa nyeselanga Ratu Dwagung. Aduh. Lila, lila, Ratu Dwagung. Ratu Dwagung. Ratu Dwagung Istri. Aduh, Bibi. Tolong, tolong, tolong. Sing sida nabuh ke Gusti Patih. Ratu Dwagung. Punapi niki Raden Palungguh Cokor I Déwa? Matangi, matangi, Ratu Dwagung. Mangkin, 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 mangkin. Adi. Kali, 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 tamu. Dadi Déwa kadi asapuniki. Sing suud-suud Déwa ngamangguhang kabiaparan, Adi. Inayang, inggih Ratu Dwagung Putra. Inayang puniki tiwaking Ida Yari mangkin, mogi riastu sida kénak Ida Yari. Paman. Inggih, inggih. Bareng ngrastiti. Inggih, Ratu. Mawastu Adi éling ring raga, Adi. Ida Dwagung Sri, abih. Éling-éling angangan Palungguh Cokor I Déwa Ratu Dwagung Istri. Matangi Palungguh Cokor I Déwa. Adi, inayang I Déwa matangi. Dados I Déwa tan éling ring raga. Nunas ica ring Ida Sang Hyang Pramakawi, Adi. Adi, inayang I Déwa matangi, Adi. Wit. Dong. Unduk tatwa, unduk dharma, unduk agama, sesuluh. Wih, Ratu. Jenges saya. Beli, dados beli rauh. Tan wénten kenapi-kenapi, Beli. Beli, tiang sué ngajap-ngajap, Beli. Adi. Aksamang beli. Duaning beli luak mrika ka telenging wana. Nénten ja mas pipis sané jagi picang beli ling anggané Déwa, wénten sané picang beli ling anggané. Rauh manten beli, titiang sampun manubagia pisan beli. Pinaka tresnan beli ring Déwa, wénten jagi picang beli ling anggané Déwa. Beli mangda. Terus tangané, inggih, wénten picang beli. Ratu Dwagung. Dados sapunika. Madangi, madangi. Cokor Déwa mapikayun rabi. Mapi, mapi. Dong pidan luung nggih satmaka nulung waké ya. Dong kéné laksanan ini gini. Napi puniki ngranjing ring sajeroning angga sariran I Ratu. Kantos Cokor Déwa mayang-mayang Ida Yari, ten éling ring Ida Yari, ten éling ring rabin Cokor Déwa. Yan ten wénten kala sané ngranjing, kala kali buta putari sané ngranjing ring anggan Cokor Déwa, ten puniki Cokor Déwa. Tosen putra kauripan ten naenin wénten malaksana kadi sapuniki. Adi. Sing madaya beli tekén Déwa maparilaksana buka kéné. Kondén kadi rasa telah somah Déwané pang prasida Déwa kacunduk. Tekaning teka kedi puri jag bangras. Mirib Déwa patut matakon, apa pelih somah Déwané? Beli Agung. Wau kaparna antuk titiang. Dong. Becik baos beliné dua kedumun. Ngendikayang titiang ngungsi ka tengen wana. Mangda ngaturang Resi Jeba Jana, mangda ngaturang pupuh atur. Dong. Di subané suba. Dados sapuniki dados pamargin beli sareng kalih. Li. Yén umpamiang titiang né pamargin beli. Napi ambil-ambilan beli? Napi sané margaang beli? Boya ja nyukla brahmacari. Luir kadi sang maraga putus. Luir kadi barong. Pih, dong. Mamutus sayuwakti, putih sayuwakti bulan beli. Kémaon. Ikutné kenyir. Wit. Ada buin. Pidan suba pastika baos gelah. Luir kadi angganin pangamer. Dong. Luung baos gelah. Ada bunga né sarwa miik, ada bunga ané suganda mama luir, surupa rupania. Dong. Kadén nak pisaga lané ngrancap, kadén nak beburon né ngrancap, dong pagehné ané makita. Mula lakar isep cari debu. Nang alon-alon Ida Wadu Manusa ngraos. Kanti matbat paukudan beli. Nglarang brahmacari asrama. Tumul saja beneh. I Déwa apang nawang. Beli mapitulung tekén somah I Déwané. Duaning somah I Déwané tan éling ring raga ngenahang pajalan I Déwané. Mawastu beli patut malaksana nyinihang somah I Déwané di puri. Beli, sampunang beli ngulurin brahmantian beliné beli. Sampunang bas kalintang beli ngraos ring Ida Beli Agung. Siap. Ningang pikayun. Titiang sampun uning. Lidah tanpa tulang puniki. Kémaon. Énten, énten. Paman. Cutet mangkin jelemané. Mangkin, mangkin, mangkin dumun. Mangda polih titiang matur, Cokor Déwa ning wawa jagat riki mangkin sampun kaseserah ring Ida Raka. Yén suba mirip peteng pitu. Inggih. Mamurti di paukudan Déwa. Éling-éling ragané beli. Orang jutut paman. Paman suba tua, suba sisu kéné. Jak krangkéng jelemané. Jang dikrangkéng ada banga ngamah. Bang kanti beli. Sampunang kadi asapunika, Beli Agung. Ngamargiang. Éling-éling ragané. Ida Raka makta kakrangkéng sira niki. Éling-éling. Yén titiang kantun, titiang déwék titiang kantun inget, polon titiang kantun bak puniki. Tan sida atu titiang ngamargiang, alpaka titiang ring sesuunan titiang. Sampunang. Sira kang ngamargiang niki, I Ratu margiang, rarisang. Sing nyandang paman mabéla pati marep tekén gelah. Beli Agung. Mirib né suba sancita karma karman beli. Mawastu Déwa tan éling. Nyén beli sujatiné. Yén suba sangkaning Déwa. Kéné penadian, Bibi. Luir cara sengkok saputé, nah. Kéngkén kenehé. Cara penyot, ané lingkung dengan payasan. Paman, yén sing paman nyak lakar ngayah, sutut, gelah. Bibi, beli. Beli. Sampunang beli. Sampunang beli, sampunang beli. Ratu Sang Hyang Pramuka Widados kadi asapuniki kawéntenannyané. Ratu Hyang Betara Betarin titiang sareng sami durus tumedun Ratu. Raja Déwata Déwatiné, yang prasida ngicang guru, mangda nglepas benekang sira né patut pamarginé, sira sané iwang. Tilingan paidepan pamané. Yén ten iwang titiang puniki Ida Hyang Siwa Guru. Kamimitan Cokor Déwa tedun mangkin. Sedayang Ratu tumedun sané mangkin riantukan wénten kaprabahan riki Ratu Hyang Betari. Rasa magejaran guminé, Bel. Ngelinus anginé bareng pesan. Tuh, Ratu. Yan yukti Ratu Prawira ngamargiang nyanan Cokor Déwa. Niki wénten jatma tedun raresan. Yan saja Cokor Déwa mula prawira, margiang puniki. Kéné nah. Né milih para péka, wantuan ané apa ané alih cai. Hé, Beli. Sampunang ja. Batak marupa amuniki, kadi rasa surya sia buta sia. Sutut. Wah. Beli. Aduh, togok, togok, togok. Sampunang beli. Menang-menang palungguh. Ida kantun keliputan atus apitu sampun Cokor Déwa. Banggiang, banggiang mangkin mangda Ida mapikayun. Sokonen pegat lima batis wakéné. Sokonen pegat mas takané. Waké lasing semela. Waké mula pan kesatria utama. Né mula anak bengkung sing dadi nonton. Ya. Mangkin dados Cokor Déwa, tangiang Ida Yari. Beli. Adi. Sampun éling beli ring raga. Éling-élingang ragané déwa né. Sangkaning pangrauh Ida Hyang Betari. Beli. Éling-élingang raga. Dumadak déwa éling ring padéwékan déwa né. Paman. Titiang. Beli. Sampun beli éling ring raga, beli. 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 Beli sampun wénten ring puri, beli. Adi. Niki titiang rabin beli, beli. Banggiang. Yén sapuniki kadi rasa titiang sakadi pecundang jangaran. Yén sampun panemaya titiang padem, sutut. Durus. Pademan titiang, sapasira ja sané tedun puniki. Titiang sampun las carya. Nunas ica éling ragané déwa né. Dumadak déwa prasida éling. Ratu Hyang Déwa Déwi sané lédang nedunin pratisentana duéné puniki wénten kadi puniki pamarginnyané. Duaning mangkin sampun éling ipun ring déwék, keni antuk ipun ngingetin kangin nglawan kauhé, manes nglawan tisé. Titiang nunas, lédang-lédang mangkin mur ring angkasa mangkin mangda ten wénten kajenyalan napi-napi titiang nunas. Beli, adi. Aksamang titiang. Wah, yén ruput, ruput gitu. Sapasira puniki? Lama panik itu. Ida Hyang Betari. Siapa ibu itu datang mari wonten ing maraji? Nah, I Déwa apang nawang yén anaké buka ibu ané tedun mai ka mercapada. Apan kita tan uruh ring waktu saudara. Apan I Déwa sing inget kapin paukudan I Déwané? Apan kita kaliput dening sabda timira. Apan Déwa kaliput dening sabda timirané? Oh, mamitane ana raja pisuna ana mari wonten ing jagat. Mapan sumekan pesan ada raja pisuna ané ngraksukang di keneh I Déwané. Dados patut sakadi atur paman dué sapunika baos dué, napi malih wénten pamusaking Ida Betari. Ah, mangkin puniki. Iring mangkin ring puri, tedunang Bagawantan Cokor Déwa, mangda micayang padewasan, dedauhan yadnya napi né patut margiang Cokor Déwa. Iring mangkin ka puri. Sayuwakti patut kadi asapunika, Beli. Ngiring dabdabang sané mangkin, banggiang sané sampun lintang. Panjak-panjak cing urus sama kejang to, nah. Inggih, bénjang sampun wénten calonarang. Inggih. Né mapan suba magelang makejang, lan jani mataki-taki di purian buin. Inggih, sama. Inggih, inggih, raris sumadi, Ratu. Ngiring, Beli. Pragatang. Oh, inggih. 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 Ida dané sareng sami. Kadi asapunika prasida antuk titiang aturang ayah, nagingin cerita druéné. Sinah akéh pisan kakiranganipun, titiang nunas geng rena pangampura. Maka wusananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Om. Durus, Bu Renadi, dados budal.